Préparez-vous mon ami, tout indique que la France va être envahie, mais continuons de prier et de prier pour cela. Laissez le nom d'un proche dans les commentaires et c'est parti. Ô Marie, Mère de miséricorde, étoile resplendissante qui guide les cœurs perdus dans les vastes mers de tristesse et d'affliction, nous nous levons devant toi, déposant nos angoisses aux pieds de ton manteau maternel. Au milieu des larmes qui tombent comme des gouttes de pluie, nous implorons votre puissante intercession. Dans les jours sombres, lorsque les nuages du désespoir obscurcissent l'horizon de l'âme, nous nous souvenons des paroles du psaume 30, 5, car sa colère ne dure qu'un instant, en sa faveur est la vie. Les pleurs peuvent durer toute une nuit, mais la joie vient le matin. Ainsi, confiants dans la promesse divine, nous recherchons l'aube d'un nouveau jour sous votre direction céleste. Notre-Dame, refuge des affligés, nous nous souvenons de la consolation que vous offriez à Élisabeth, votre cousine, lorsque, remplie de l'Esprit Saint, elle s'écria, « Tu es bénie entre les femmes, et béni soit le fruit de tes entrailles. » Luc 1h42. Puissent ces paroles résonner dans nos cœurs, dissipant les ténèbres qui nous entourent, et puissions-nous expérimenter la bénédiction de la présence divine au cours de notre voyage. En méditant sur l'évangile de Jean, 14, 27, nous entendons les paroles de Jésus, « Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Que vos cœurs soient troublés, n'ayez pas peur. » Marie, aide des chrétiens, nous demandons que ta paix, qui dépasse toute intelligence, enveloppe ceux qui font face à la tristesse et au découragement, en devenant une lumière qui dissipe les ombres de la douleur. Au milieu de l'angoisse, nous trouvons du réconfort dans la certitude que le Seigneur est notre berger et que nous n'en aurons pas besoin. Psaume 23, 1. Marie, Mère aimante, guide-nous à travers les champs verts de l'espérance et conduis-nous le long des eaux calmes de la confiance, afin que nos âmes soient restaurées et trouvent le repos dans les soins divins. Rappelez-nous la promesse du prophète Isaïe, 41, 10, « N'aie pas peur, car je suis avec toi, ne sois pas effrayé, car je suis ton Dieu, je te fortifierai, je t'aiderai, je t'aiderai. Te soutiens de ma main droite. » Justice. Avec cette promesse comme force, nous affrontons les tempêtes de la vie, certains de ne pas marcher seuls, mais accompagnés par la présence aimante du Très-Haut. Marie, étoile de la mer qui guide les navigateurs dans les eaux turbulentes, nous conduit à travers les tempêtes de tristesse vers des ports de sérénité et de joie. Puisse-t-on, en imitant votre confiance inébranlable en Dieu, surmonter l'adversité et en ressortir renouvelé, comme le soleil qui perce les nuages après la pluie. Accorde-nous, ô Marie, la grâce de faire confiance à la divine providence, même lorsque les ténèbres semblent envelopper nos chemins. Que la force du Saint-Esprit nous entoure et nous permette d'affronter les difficultés avec foi, sagesse et courage. Entre tes mains, nous remettons les désirs de ceux qui souffrent, confiants que ton intercession parvient aux oreilles miséricordieuses du Père. Puisse, en contemplant la croix du Christ, nous trouver du réconfort dans la certitude que, tout comme il a vaincu le monde, nous triompherons également des tribulations qui nous attendent. Notre-Dame, Mère de tous les affligés. Notre-Dame, Mère de tous les affligés, priez pour nous, maintenant et à l'heure où nous en avons besoin. Ô Marie, aube de la rédemption, dont le cœur est un refuge de tendresse pour ceux qui souffrent, nous nous tournons vers vous dans nos heures d'obscurité. Dans les moments où la tristesse semble peser comme une pierre sur les cœurs troublés, nous recherchons la lumière de ton intercession maternelle, confiant dans la promesse que, les pleurs peuvent durer une nuit, mais la joie vient le matin. Psaume 30, 5. Mère de consolation, nous nous souvenons des paroles du prophète Jérémie, 31, 13, qui nous dit « Je changerai ton deuil en joie, je consolerai et réjouirai ton cœur après ton deuil. » Marie, étoile qui brille dans les ténèbres les plus épaisses, nous te demandons de transformer nos larmes en perles d'espérance, nous rappelant que le Seigneur est proche de ceux qui ont le cœur brisé. En contemplant l'histoire de Joseph le rêveur, nous réalisons que, même au plus profond de la souffrance, Dieu a tissé une tapisserie de dessein et de rédemption. Marie, maîtresse de patience, nous accorde la sagesse de faire confiance au plan divin, même lorsque le tissu de la vie semble se défaire. Pouvons-nous dire comme Joseph, « Vous vouliez du mal contre moi, mais Dieu le voulait en bien » Genèse 50, 20. Notre-Dame,
dont le cœur a été transpercé par l'épée de la douleur, comprend la profondeur de la souffrance humaine. Cela nous rappelle les paroles de Jésus, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos » Matthieu 11, 28. Conduis-nous à ton Fils, où nous trouverons le repos pour nos âmes et le réconfort pour nos cœurs troublés. Dans les moments de découragement, nous nous souvenons des paroles de l'apôtre Paul, qui nous assure que « toute chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu » Romains 8, 28. Marie, modèle de foi, nous aide à entrevoir le bien émergent de l'ombre, nous permettant de faire confiance à la divine providence, même lorsque la compréhension échappe à notre esprit limité. Notre-Dame du Perpétuel Secours, étendez vos mains maternelles sur ceux qui font face à des tempêtes émotionnelles. Puissions-nous, en imitant la persévérance de Job, expérimenter la restauration divine après les épreuves, sachant que « le Seigneur est plein de miséricorde et compatissant » Jacques 5, 11. Marie, étoile du matin qui précède l'aube de la rédemption, nous guide sur le chemin étroit de la foi, où nous trouvons la promesse que « celui qui sème avec larmes moissonnera avec joie » Psaume 126, 5. Puisse la certitude de la joie future nous pousser à affronter la tristesse présente avec confiance et un espoir renouvelé. Notre-Dame, intercède pour nous devant le trône de la grâce, afin que, fortifiés par l'Esprit Saint, nous puissions surmonter les tribulations et émerger comme témoins de ta bonté et de l'amour rédempteur du Christ. Que le chant de la victoire résonne dans nos cœurs, car en Dieu nous trouvons réconfort et espoir. Au milieu des défis de la vie, il est essentiel de ne pas oublier de faire ce que vous aimez. Chacun de nous a une flamme intérieure, une passion qui nous enflamme et nous fait sentir vivants. N'oubliez donc pas de nourrir ces passions, car ce sont elles qui ajoutent de la couleur et du sens au tissu de notre existence. Si vous aimez peindre, peignez avec l'intensité des couleurs les plus vibrantes. Si la musique est votre langage, laissez ces notes résonner dans l'univers. Si écrire est votre passion, laissez les mots couler comme des rivières dans votre esprit. Ne laissez pas les obligations quotidiennes éteindre la lumière de ce qui vous fait sourire et vous épanouit. Souvenez-vous des paroles inspirantes de Steve Jobs, la seule façon de faire du bon travail est d'aimer ce que vous faites. Cette vérité transcende les professions et s'applique à tous les aspects de la vie. Lorsque nous suivons nos passions, nous ne faisons pas que travailler, nous vivons avec un but. En poursuivant vos passions, vous trouvez non seulement de la joie, mais vous inspirez également votre entourage. Votre énergie et votre dévouement contagieux deviennent des phares brillants pour les autres, montrant qu'il est possible de poursuivre ce que vous aimez, en même temps, de rayonner d'amour et de positivité. Et quand je parle d'amour, permettez-moi d'exprimer quelque chose qui transcende les frontières des passions et atteint le cœur du cœur. Dans le jardin de la vie, plantez des graines d'amour. Que chaque action, chaque choix soit guidé par l'amour. Car c'est l'amour qui nous pousse à prendre soin de nous-mêmes et des autres, à comprendre et à pardonner, à construire des liens profonds et à trouver un sens à la simplicité de l'existence. Puisse, en suivant vos passions, découvrir non seulement la joie et l'épanouissement, mais aussi l'amour qui imprègne chaque effort, faisant que chaque instant en vaut la peine. Que votre voyage soit marqué par le sillage lumineux de ce que vous aimez et par la douceur de l'amour qui imprègne chaque pas. Souvenez-vous du psaume 37, 4 qui nous dit « Faites votre plaisir dans le Seigneur, et il vous accordera les désirs de votre cœur. » En poursuivant ce que vous aimez, vous vous alignez sur les desseins divins pour votre bonheur et votre épanouissement. Vos passions, lorsqu'elles sont cultivées avec un cœur reconnaissant, deviennent l'expression de votre recherche de contentement dans le Seigneur. En poursuivant vos passions, vous trouvez non seulement de la joie, mais vous inspirez également votre entourage. Ces actions reflètent le message du psaume 19, 14, « Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant ta face, ô Seigneur, mon rocher et mon rédempteur. » Que vos choix et vos passions soient des sources de beauté, reflétant la lumière du Créateur et inspirant les autres à vivre également avec un but. Amen.